mana dibuat sian pati buhon doa labatanna semono ma idokisi pati buhon kunak ko mangalaku labatanna iko dihari-hari rohata debata jalai konholong rohata di bana asa unang teman rohata jana teman domot pangalahota rodi hadarta yang akan organisasi ikon masih parha maolan gala masih aholongan ido saatna atau ramai kamar taniang mengilu nunggu syatuan debata lahon